Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Kobaran api nang terjadi sekitar pukul 2 WITA dini hari Selasa 7 Februari 2023 telah menghanguskan rumah Anang Zarkasi di Gang Haji Ardiah 2 RT 11 Kelurahan Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Kobaran api membesar wayah warga sedang tertidur lelap hingga salah seorang warga turut terbakar wayah kobaran api. Kobaran api nang terjadi sekitar pukul 2.00 WITA dini hari Selasa 7 Februari 2023 telah menghanguskan rumah Anang Jarkasi di Gang Hajah Ardiah 2, RT 11, Kelurahan Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Kobaran api wayah warga sedang tertidur lelap tersebut dengan cepat membesar hingga maulah panik warga untuk menyelamatkan diri. Api pun dengan cepat membakar rumah pensiunan pegawai kelurahan nang sudah berumur 80 tahunan ini. Ketua RT 11 Alalak Utara, Banjarmasin Utara, Mat Nor, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 7 Februari 2023 menyatakan bila asal muasal kobaran api berasal dari rumah Anang Jarkasi, kemudian membesar hingga merayap ke rumah-rumah warga lainnya. Untungnya di tengah kepanikan warga, ujar Mat Nor, barisan pemadam kebakaran berdatangan wan berupaya untuk memadamkan api. Namun malang bagi Anang Jarkasi nang tinggal bersama bininya wan memiliki riwayat sakit-sakitan, kada sempat keluar dari kobaran api, sedangkan bininya sempat menyelamatkan diri. Kemarin jadinya sekitar jam 2-an. Jam 2. Saat itu, Pak, untuk di kampung sendiri, Pak, ada penjagaan kah atau memang sepi kah saat itu jam 2 tuh? Sepi aja jam 2 mah. Udah guringan jua sudah. Langsung api langsung jadi aja. Bisa langsung pas bangun tuh langsung jadi aja api. Informasinya itu dari korban yang meninggal nih, Bang. Korban ini atas nama siapa tadi, Pak? Haji Anang Jarkasi. Haji Anang Jarkasi, Pak. Umurnya berapa tahun, Pak? 80-an. Nah, orang tuha ya kalo, karena garing, sehat. Ya. Nah, di rumah itu sidin lawan siapa? Lawan bini sidin aja. Oh, dua, dua aja. Iya, dua. Bini sidin? Bini sidin kawa keluar tuh. Total berapa buah yang terbakar? Tiga buah, Bang, yang rusak berat. Yang rusak ringan? Yang ada satu buah di RT 10, RT 10. Kurang lah. Kurang. Berarti total ada Ada empat, empat buah. Nur Hayati, salah seorang warga, mengaku melihat kobaran api membesar wan merayap ke rumah miliknya. Nur Hayati bersyukur lantaran bisa selamat sekeluarga dari musibah ini, walaupun harta bendanya hangus terbakar. Bangun lo duduk, membuka jendela, melihat api sudah jadi. Lewat mana? Sekalinya di rumah tuh pang. Melihat, pian melihatnya mulai mana? Lewat mana? Lewat jendela. Lewat jendela. Sudah nyala. Dibuka gordennya tuh, nah, kelihatan apinya nyala. Indauan anu api lah. Indauan api, warga kan dijang bangunnya lah. Hubungan rumah di kana sudah. Hubungan rumah siapa sebelah? Rumah ulun. Oh, sudah kena rumah ikam. Inggih. Langsung ai keluaran orangnya mangkat neneknya lagi. Lawan kita yang bangunin lagi lah warga. Belum ada. Kuciak emang. Kuciak. Apa langsung membangun? Kai, kai, kebakaran, kebakaran sudah, kai, anak, anak dibangunkan. Dibangunin semua. Di rumah lawan siapa? Neneknya lansia, anak dua, laki, udah gitu ai. Langsung bawa keluar, bawa awak ya? Bawa awak ja. Sementara itu, dari kejadian ini sebanyak tiga buah rumah nang mengalami rusak parah, wan sebuah rumah di RT 10 mengalami rusak ringan, serta seorang korban jiwa.